do da fir komesch Reien? Ma dat si Wéngerten, do wuessen Drauwen drun. An dat doten, dat sollen Drauwe sinn? Ma jo, mee déi sinn lo nach net zeideg a ganz kleng. Am Hierscht ginn d'Drauwe gelies, sou nennt een dat, wa se gepléckt ginn. Mee Kanner, wësst der da wat aus den Drauwe gemaach gëtt? Wäin! Genee, aus den Drauwe gëtt Wäin a Cremant gemaach. Mee wann d'Drauwe gepresst ginn, dann ass et als éischt emol Jus. An dat ass och eppes Guddes fir eis. Dee schmaacht awer lecker. Oh Yuppi, firwat sinn dann do Fuddelen an dengem Jus? Äh, ech, ech weess net. Oh nee Yuppi, du drénks Cremant! Hohoho, jo, mee deen ass awer och sou gutt.